Ma tā upo se furulua. O le tāwheo e na toto i le nuo Israelu I Papelonia. Ua o mai fo i le awhionga Jehova ia te a ua whape mai. Le atali I o le tangata. O loo e nofo I le ainga fo vale, ua ia te I lātou mata e va ai. A ua lātou le va ai ai. Ua ia te I lātou tali ngai whaalongo. A ua lātou le whaalongo ai. A ua o le ainga fo vale lava I lātou. O le mea lea, le atali I o le tangata. Ia e sauni ai mo oe, o mea e alu, ma oe I le tāwheanga, ma ia e alu atu I le ao I o lātou luma. E te alu e se I le mea wa e mawai, I se tasi mea I o lātou luma. E ui lava o le ainga fo vale I lātou. A tonu lātou te mawhau wai. E te tautu atu fo I au mea I le ao I o lātou luma. E pei o me ave I le tāwheanga. E te alu atu fo I le pouriuli o lātou luma. E pei o eo atu I le tāwheanga. E te eli le pai o lātou luma, ma tautu atu wai. E te whaafuata ina I a mea I lo ua I o lātou luma, ma e avatu wai I le afiafi. E te ufi o mata I e le ilo ai le ele ele. A wa ua o fai o e ma fai longa I le a ingo Israelu. Ona o faia lea, e pei ona polo a ina mai wau. Na o tautu antua o mea I le ao, pei o mea ave I le tāwheanga. Na o eli le pai le afiafi lo ulima. Ma o tautu atu wai le pouliuli. Ma o whaafuata I lo ua, I o lato luma. Ua o mai ai le afionga Jehova ia te au I le tae ao, ua whape mai. Le atali I o le tangata. E le I whape mai ea ia te o ele a ingo Israelu. Le a inga fo vale. Se a ea le mea ua e whaia. Ia e whai atu ia te I latou. O lo whapea mai le ali o Jehova. O le avenga le nei le ali isili o Jerusalema. Ma le a inga umo Israelu. O e ua ia te I latou. Whai atu ia. O a unei o le whailonga ia te outou. E pei ona o whaia. E whapea ona whaia ia te I latou. E o whaatangata o taua I latou I le tāwheanga. O le ali sili fo'i o loo ia te I latou. Na te whaafuata ina mea I lo na ua I le pouliuli. Malu antu, latou te elia le pae tautu watu wai. Na te ufitia o na mata, ia na le iloa le ele ele I o na mata. O te folasia la upenga ia te ia. E la vea fo'i o ia I la umailei. O te au maia fo'i o ia I Papelonia, o le nu o kaletaia. E oti ai o ia, ai nate leva ai iai. O te whaata ape ina I matamatangi uma I lato uma o e ua ia te ia e fesosoani ia te ia. A toa mana au uma. O te toa e fo I le pelu e muli atu ia te I lato. Ona lato I loa I lea, o a ulava o Jehova. Pe a o whaata ape ina I lato inu ese. Ma whaasala la wina I lato inu ese ese. Ai o te whaatoto e ina ni o lātou tangata e toa iti e le pelu, ma le onge, ma le whaamai. Ina ia lātou tāla tala antu ia lātou mea ino sia uma inu lātou te o iai. Lātou te ilofoi, o au lavo Jehova. Ua o mai fo I le afionga Jehova ia te a ua whapea mai. Le atali I o le tangata. Ia e ai au mea ai malenga tete. Ma e inu I lau vai, ma le tete mu ma le atu vale. Ia e whai atu fo I tangata o le nu. O lo whapea na whetalai mai o le ali o Jehova, Ie o nonofo Jerusalema. Ma le lau ele o Israel. Lātou te a ai a lātou mea ai ma le atu vale. Ma fe inu I o lātou vai ma le fe me ai. Ina ia whaatafuna ina lo lātou nuu. Ia te a mea watu muai. Ona o le sau wao I lātou umau e no nofo ai. O a ai wa ai nā. E whaangau ina ia. E whaatafuna ina fo I le nuu. Ona outou I loa ai lea. O au lavo Jehova.
Ua o mai fo i le afionga Yehova ia te au ua whapea mai. Le atali i o le tangata. Sea ea le na whaatusa wa ia te outau le nu o Israelu. Ua whapea mai. Ua whaaleva leva aso. Ua i uvale whaalinga uma. O le mele ia e whai atua ia te ilatou. Ua whapea na whetalai mai o le ali o Yehova. O te whaate aina le na whaatusa. La tau te leto e whaia lea whaatusa i Israelu. A ia e whai atu ia te ilatou. Wala talata o naso, ma le taunu unga o whaalinga uma. A wae le to ia i lava se whaalinga whaatau waa. Ma se tonga fiti whaatau la itu wha ole le ainga o Israelu. A wawa o Yehova, o te tautalantu. O le upu foi o te tautalantu wai, e taunu ulea. E le to e whaatu wai. A wawa o taula vaso, le ainga fau vale. O te tautalantu wai le upu, ma o whaataunu ina lava. O loo whetalai mai ai le ali o Yehova. Ua o mai fo i le afionga Yehova ia te a ua whapea mai. Le atali i o le tangata. Whaauta. O loo whai mai le a ingo i Israelu. O le whaalinga o loo iloe ia. Mo aso a muli lava ia. Ua ia wawalo fo i o na poe ma mau atu. O le mele ia e whai atu wai a te ilatou. O loo whapea na whetalai mai o le ali o Yehova. E le to e whaatu wai lava se tasi o upu. A o le upu o whai atu wai e whai lava. O loo whetalai mai ai le ali o Yehova.